မင်္ဂလာပါရှင်။ Kumila News ကနေ ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီကနေ့မှာတော့ ခမီမြို့အပါအဝင် ရခိုင်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ တိုင်းရင်းသားတွေ လွတ်လပ်မှုနဲ့ ငြိမ်းချမ်းရေးကို ကာကွယ်ဖို့ ရည်ရွယ်တယ်လို့ ARSA ပြောတဲ့သတင်းကို တင်ဆက်ပေးမှာပါ။ ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA က ရခိုင်ပြည်နယ်အတွင်းမှာနေထိုင်တဲ့ ခမီ၊ ရိုဟင်ဂျာ၊ ရခိုင်၊ မြို၊ ဒိုက်နက်၊ မရမာ၊ သက်နဲ့ ဟိန္ဒူ စတဲ့လူမျိုးတွေအတွက် လွတ်လပ်မှု၊ တရားမျှတမှုနဲ့ ငြိမ်းချမ်းစွာနေထိုင်ရေးအပါအဝင် စည်းစိမ်ဥစ္စာတွေကို ကာကွယ်ဖို့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ သူတို့အဖွဲ့အစည်းကို ဖွဲ့စည်းတာဖြစ်တယ်လို့ အောက်တိုဘာ 26 ရက်နေ့က ပြောဆိုထားပါတယ်။ ရိုဟင်ဂျာကယ်တင်ရေးတပ်မတော် ARSA နဲ့ အာရက္ခတပ်တော် AA တို့ တိုက်ပွဲတွေ မကြာခဏ ဖြစ်ပွားနေပေမဲ့လည်း AA ထုတ်ပြန်တဲ့သတင်းတွေမှာ တပ်ဖွဲ့ဝင်တွေမဟုတ်ဘဲ အရပ်သားပြည်သူတွေသာ ကျဆုံးပြီး ဒဏ်ရာရတာဖြစ်တယ်လို့ ARSA က ပြောဆိုထားပါသေးတယ်။ AA ဟာ အမှန်မဟုတ်တဲ့သတင်းတွေဖြန့်ပြီး ကြေညာချက်တွေ ထုတ်ပြန်နေတာလို့လည်း ARSA က စွပ်စွဲပြောဆိုထားပါတယ်။ ခမီ၊ မြိုလူမျိုးအပါအဝင် အရပ်သားပြည်သူတွေအနေနဲ့ ARSA ရှိတဲ့ တောတောင်ဒေသတွေမှာ လွတ်လပ်စွာ ခရီးသွားလာနိုင်ဖို့ ခွင့်ပြုထားတဲ့အပြင် ARSA အဖွဲ့အနေနဲ့ ခမီ၊ မြိုလူမျိုးတွေနဲ့ အရပ်သားပြည်သူတွေကို ဘယ်တော့မှ ဖမ်းဆီးသတ်ဖြတ်တာ၊ နှိပ်စက်တာတွေ မပြုလုပ်သလို နောက်ပိုင်းမှာလည်း အဲ့ဒီအပြုအမူတွေ ပြုလုပ်မှာမဟုတ်ဘူးလို့ ကတိပေးပြောဆိုထားပါသေးတယ်။ အဲ့ဒီအပြင် ခမီ၊ မြိုလူမျိုးတွေကို AA ရှိရာဒေသတွေနဲ့ အနီးအနားဒေသတွေကို ခရီးသွားလာရာမှာလည်း သတိပြုဖို့ ARSA က အသိပေးထားပါတယ်။ ARSA ရဲ့ အမည်ဖျက်ဖို့ ရည်ရွယ်ပြီးတော့ အိန္ဒိယ၊ နီပေါနဲ့ ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နိုင်ငံတွေက ခိုးဝင်လာတဲ့ AA အဖွဲ့တွေဟာ အရပ်သားတွေကို နေ့စဉ်ဖမ်းဆီးတာ၊ သတ်ဖြတ်တာနဲ့ ပြန်ပေးဆွဲတဲ့ ရာဇဝတ်မှုတွေ ပြုလုပ်နေတယ်လို့လည်း ARSA က စွပ်စွဲပြောဆိုထားပါသေးတယ်။ အဲ့ဒီရာဇဝတ်မှုတွေကို ARSA အပေါ် မတရားစွပ်စွဲပြီးတော့ နိုင်ငံတကာအဖွဲ့အစည်းတွေရဲ့ အာရုံလွှဲပြောင်းဖို့ ဝါဒဖြန့်နေတယ်လို့လည်း ARSA က စွပ်စွဲထားပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu ekkán noiya mikká ekkán hotá loiyóre házir óiyi. Age Allah cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 13 tarík, 11 mac, 2025. Aijjar hóbor, foila cúrur hóbor onára fúni félaiyó. Ziyán niki Októboror 26 tarík mazé ARSAr torfóttu elan goijjé, yían uggúa Borma zubanor Kumila News ottún, Kumila News hoilé Allahu alom, hoçiyar news hoói di no fari. Endilla Rohingya koumor holizar bútore góliyóre ekkán elan goijjé Borma zubanor mazé. Onára beggúne fúni faijjó. Tóile yíanottún kessú bái ende zodi no buzíleyó buzái dibálla toiyar óiyi. Ar kessú bái endore uán analyze gorí dito saidde, añára tuáñra aijjó divide or mazé táki giyói, ezzonor gar gusto ezzone háibolla, endilla sinta mazé táki giyói. Oinno oinno decór mazé koum asé dé, íinottú Mog koum, Murung koum, Borma koum, iínottú dilor mazé ki aiccé dé, Rohingya koumor halot dekíyore, Rohingya koumor kúci ókkol dekíyore, Rohingya koumor ziín niki freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Army asé, íinor kúci ókkol dekí, íine boiccé dé iín dekí, íine tíaiyé dé iín dekí, zeddúr niki taráttun dilor mazé dhor góli giyói, yíanor ekkán ezahari goittó mone hoór, yíanolla bóli aijja onárar muúntu aiccí. Yar baade zaiyóre añí foila cúrut e Borma zubanor mazé ziyán niki maiyafuaye hotá hoiyé, yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army ye ziyán niki hóde Októboror 26 tarikor mazé Arakan Rohingya Salvation Armyr bútottun clear gorí elan gorí diyé duniyaire zanadde, Borma koumore, Mog koumore zanadde. Hondilla elan gorí diyé dé, zibá niki Rohingya koumor freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáye elan goijjé dé, Arakanor mazé ziín niki asóli bacinda ókkol asé, Mog, Murung, Samma, Hindu, Borgua, zedún niki asé, edún zedún niki asóli bacinda asé, íinolla, íinor hefazotolla, Rohingya koumor hefazotolla, Arakan Rohingya Salvation Army uiththé dé. En hoiyóre íbaye ekkán duniyar muúntu highlight goríyore aiccé. Yar baade zaiyóre ziín niki Arkanor mazé fózat ókkol tulí diyé, baár decóttu sur goríyore aiyóre Mog koum, Sri Lankattú, Nepalottú, Indiattú, Bangladecóttu, ende ende bibinno zagattú Mog ókkol aiyóre Ziín niki Arkanor mazé hoziya fosad ókkol gorí bazai diye, gorí diye. Asóli bacinda ziín asé, iínoré mari dóri haçiyóre, ziínoré giya gorér, iínoré Arkan Rohingya Salvation Armyye honó hálotor mazé Arkanor mazé táite yó nodiyum, Arkanor mazé ítararé gorédde iín goitté yó nodiyum, en hoiyóre íbaye ekkán duniyar muúntu highlight goijjé dé dahá zar. Tóile yar baade zaiyóre, yar baade zaiyóre, ziín niki Moge no jútha, misá hotá hoddé enzam ókkol Mogor goru suda midiya ókkolottún, Mogor adúya fúna midiya ókkolottún ziín niki tulér, ARSAye civilian manúic marer, public manúic marer, endilla mariyóre dóri loizargói, zulúm gorér, iín tin ziín niki enzam ókkol lagar, iín beggún gollot, en hoiyóre íbaye ekkán analyze goijjé. Tóile yíanolla hoóidde mor báiyain, baiththá goríyoré, onoráre dur goríyoré, zeddúr faijjí, eddúror mazé zodi búl tul óile, onorá maf gorí diba. Tóile aññí yíanolla bóli hoóidde, uggúa ibá óito fare, Bormá zuban eéin goríyoré hoói faijjé dé zodi óile, óito fare, Bormár midiya, óito fare hon koum, yián tor buzí nofarir, yián ammá bicí kúci laiggé, íbaye highlight goijjé dé yíanot, yíanolla bóli highlight yían aññí abar onorár muúntu aiccí dé, onorár muúntu aññí ekkána gorí fúnaibálla. Aññí yó fúinni dé tálla. Onoráre ekkán hotá hoitó mone hoódde, añára Rohingya koumoré, añára Rohingya koume aijjó foijjonto ek báiyor gussó ek báiye háibolla sairi. Hála ranga forók gorír, gorib tuangor forók gorír. Mane, ekzonoré ekzone zer goríbolla yíanor mazé kucíc gorír. Oinno oinno decót, decór bútore oinno oinno koume, oinno oinno dec bidecór mazé, e decór, oinno oinno decór maincé hondila báfedde, hondila hoódde. Kiyólla? Yían zodi añára oinno decór maincór, decór bútore bedini ókkol, bezati ókkol asé dé ítarar dhoór ókkol saáiyoré añára onoráttun endilla ekkán kúci zahér gorón accíl, zeén niki e kúci yían loiyóre añára Rohingya koumor fuain zeddúr niki ehón muúmikká giyé, añáráttu bekkúnottún zon foti gór fissé ARSA boni, mujahéd boniyóre Arkanor zobinor mazé añáráttun aró muúmikká zon accíl. Yá añára zok de endilla zaiyum, zok de añára endilla zaiyum, añára aró saidde zibáye niki Arkanor mazé ham gorér, íbaré añára hótom goríbolla aijjó foijjonto kucícot así. Mogor Allar ke kosom, aññí fottí ekkán bidiyur mazé, endilla bidiyur mazé aññí onoráre soón goríyoré hoói. Etolla añáráttu soónor zoza noforedde. Ar noóile eén uggúa beçir fua táile hoói aiccó, e Rohingya koumor freedom fighteror bútor sairgúa party asé hoó, éçe bútottún e Arkan Rohingya Salvation Armyre tuáñra zodi Allah hótom nogoillé, tuáñra zodi hótom gorí faijjó dé zodi óile, aññí ar noóile zohór hái moijjúm, ar noóile nizor fáñci nize duniyar muúntu ekkán bidiyo laik goríyoré endilla gorí morim. Tuáñrare yían soón gorí hoói dé. Tó nofaríba. Yíanolla bóli hoóidde báiyain, tuáñra ziíne niki endilla surot ókkol goittó sóor aijjó foijjonto, éntu duré zaigói, onorá nizoré nize maf di baade onorá ettefak óiyoré, ziíne niki dhoór ARSAre support goitté, ziíne niki dhoór ARSAr nam dóitté, íine nodhorai, openly open onorá Arkanor zobinor mazé zogói. Tó kissú kissú alem ulama ókkole hoó, yián tó hás gorí Moloi Iman Hosene hoiyé, Bangladecor mazé. Íbaye yar age ziín goillé gorók goi. Íbaye ehón ziyán niki íbare duniyair baáttun, baáre tákiyoré, dec bidecóttun íbare gali gulac gorér, yíanottún íbaye ekkán hotá hoiyé. Onorá kiyal goijjó né hozani? Aññí ehón óitte honikkiyoré sobur nogorí, honikkiyoré muhábbot nogorí, ARSA hoódde íbare aññí muhábbot gorí, íbare I love you, thank you so much, en hoiyé. Kiyólla? Íbaye buzí faijjé dé, íbaye córiyotor alem, íbaye buzí faijjé dé, jihad foroze ain óiye dé tolla. Hotá buzí faijjó né? Tó endilla Añára yó fottí zonottún buzi fara foribó. Ar hodún moloi ókkole sair doliya zut gorí sair dolottún thiañ háibolla endilla hodún hotábattára hoó. Añára zani. Kiyólla? Foranor lalsi. Zodi ARSA ikká zodi bót diyóre ekkána ehón zodi bec óiye hoilé, RSO ye mari féler, Islami Mahase mari féler, Nobi Sinnari ine mari féler. E foranor dóñse endilla gorér. Uitará tiní zonor ikká, tiní dhayor ikká zodi hoite hoite mori deki faribó, ARSA torfóttu honódin hónki no dibó, ARSA torfóttu honó ekkán bec kobó no hoibó. Zattú zikká mone hoó ikká hoók goi. E hoók, kiyólla? ARSA ttu ín no lager de. ARSA ttu ehón asé de ín loi fura Arkanoré kobza goitté ek sátta no lagibó, zodi gorédde zodi óile. Kiyólla no gorédde? Goríbar uggúa thaim aiyédde muúntu, thaim íbarlla bóli entezar gorédde Arkan Rohingya Salvation Army. Tóile thaim íba ze cómot mazé añárar amire muhtarom zibáye mehénnot goijjé Arkanor zobinor mazé endilla gorí mujahéd banaibálla, endilla gorí gulaf ful fúçaibálla, zibá niki accíl, íba zehón Bangladecór mazé ekkána gorí óre mockilor mazé asé, yíanoré Arkan Rohingya Salvation Armyr íbar fouji ókkole ínoré uggúa highlight gorér, íbaré ínolla bóli sinta báfona gorér. Foila cúrut zendilla goríbo goró, íba éçe foriyóre zikká óibo. Ehón Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkole hás gorí ínolla báfa sinta gorédde, yíanolla bóli ehón kobza goríbar thaim no de. Ar kobza goríbar thaim Arkan Rohingyar fuaindor bútore Arkan Rohingya Salvation Armyr tún honó mockil ar no de. E sairgán thoónoré foila cúrur mazé, foila cúrut no hoór mazé kobza goitté moka de Bormaye honó ekkán tháar uddá no faibó de, zodi e sairgán thoón ekku mottot, ekku fúañti, ek sekenot, ekdom ek gónthar elan goríyore aite. Honíkiye tháar no faibó de. Kiyólla? Hoibó, Bormattún uottú hámla asé, Mogottún uottú hámla asé, ítara dunúa uggúa. Ítara dunúa uggúa óileyo, ítara uottú hámla óileyo, honó dinó muruda loi, zinda manúic loi, 100 percentor mazé 100 percent bec kom. Onorá añára beggúne zani de ér bútore. Aññí zinda así, ar uggúa murudaye añár loi zodi endilla mukabela goitté sailé, murudaye honó añáre honó kessú gorí faribó né? No faribó. Yíanolla bóli mesal yían dile añára onoráttu clear gorí buzónor mazé aiyónor mazé zorurot. Ziín niki iman sára koum asé, iín óiye de murda. Ziín niki imandar koum asé, imandar ziín asé, iín zinda, iín murda noó. Imandaror uggúa gulir dana, beimanor házar gulir dana. Ar noóile añára onorá beggúne hoói noó ni? Mogottún fouji beci, Mogottún bagi ókkol beci, ítara ene gónthar bútore kobza goré gáñthi. Mog bagiye hóthat mazé gáñthi dohól goré. Iín Mog bagiye kobza goré de noó, hás gorí iín Mog bagiré kobza gorá bade Bormar hókumote Ruáingga koume dhorane saiyé de. Ruáingga koume zehón no dhorai, endilla thaimor mazé Arkanor zobinor mazé mat banai, gáñthi banai, nize baze. Engorí zehón tíai tái faijjé. Moge thaim no fadde, hoikkattú hoikka zaiyum. Endilla hátiyar kiyólla dóillam, endilla namot kiyólla uçílam. Mogottú, Mog mani zeén niki manúic uggúa nicá faní háiyore muú ói zagói, endilla muú óiye fán gorí ítara diya kúlat fori giyói. Borma yattún ar diya kúlat fori giyói. Iín hontú ail? Iín keéngorí goilló Ruáingga koume? Ruáingga koum to ettefak ó nai. Ruáingga koumot ziín niki dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol asé, iín dec bidecór mazé añárar fokké, añárar loiyóre na, nale mogór de. Eçé de honó, ítarar bútore de honó, decór bútore lidar ó nái. Ín murubbi ó nái. Ín keéngorí goijjé, ín ki hoódde óiye de? Eén hoi Borma yar fúnar goijjé. Bormaye ehón ziín niki Rohingya lidar ókkol, macállah, dec bidecór baáre asé, ítarar uddá ehón biccác no goré. Ó, añárar loiyóre honó lebel diyóre, ítara honó iínoré mozbut goijjé de né. Kiliyar gorí, obiccácor mazé tará fori giyé goi, añára Rohingya koumor ziín niki dec bidecór mazé lidar ókkol asé buli hoór, ítarar uore ehón konfiyusot fori giyé. Borma ókkolor, Mog ókkolor midiya ókkole ziín niki hotá hoór, íinottú dahá zar de. Ar noóile Rohingya koumor lidar ókkol asé dec bidecór mazé, aññí íinoré dekí fari de yián, onora hoi faro. Aijja tarár hók ói onora hotá hoi de yián. Ehón Mog Borma loi ziín niki nále no goríyore, ítarar loi miliyore táikil. Rohingya koumor elómdar ókkol. Taráre, tará dilottú uddá neeli giyé goi, obiccácir mazé. Mohotto tarár bútore zodi góliyore zodi táke de óile, agottú ziín niki Rohingya koumor lidar ókkol asé, ítarar foran agottú Mog Bormar átot. Añár bidiyo yián zodi onora zodi fúno de zodi óile, onora beci buzó, onora lekíyo beci zano, mogor onora ziín niki fori no zano, ín aññí fori zani, onora ziín niki buzi no faro, ín aññí buzi fari. Yián olla buli onora decót hísabe, nizor koum hísabe, onorare hotá yián zanai de. Zeddúr niki analyze gorí loi. Onora tó zodi taráre gá lagai di zodi onora tarár loi mili táko zodi óile, onora yián onora buzi fariba. Aññí acá gorí de, añára Rohingya koumor bútore ziín niki elómdar asó, ín ehón óile boçiyóre, tole boço fán gorí boçiyóre aiyóre nizor koumor ikká saiba buli aññí acá gorí. Ar ziín niki alem ókkol, enot ekkán, onot ekkán, onot ekkán, sair nomba sairgán, ar duiyan, ar duiyan, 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 duiyan. Endilla gorí ziíne niki di raikkó, íine honó ekkán umma dóu, zeén niki moulovi manúic ókkol. Hotá buzí faijjó né? Ekkánot dóu goi. Zodi siriyóre zodi sair falda no óito mone hoilé, zodi sair falda zodi óito mone hoilé, onora sairgán umma sairgán diyóre engorí táikko ya. Ar Rohingya koumor amam ókkol beci bekuf nái. Assalamu alaikum Rohingya koumor amam ókkole onora beci sairi. Kiyá? Onora feda nada hotár mazé matiyóre onora rijjot onora félai. Alem ulama ókkole. Hás gorí Moumor aindar mazé onora rijjot rakíte mone hoilé, feda nada hotár mazé onora matá no diyóre, onora nizor koumor, onora córiyot kiyólla buzódde, onora córiyotor mazé ki hoiyé de, ín buziyóre onora. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة Ar muntu nai ene bidiyo ókkol saite mone hoilé, على تجارة